Bokajan Police Station angkang Sukhanjan adung Sodricho arong adu kekek along ihum Bolero pickup truck kachingkoi pusi pherangke pen birta nangpale. Birta nangkepale ateng ke Jangmi niphai 10 anerlo porphai 12 ra minute 15 apor malom ihum Mahindra Bolero pickup AS03 CC 2016 Sukhanjan anatthu pen Dillai anatthu kedambom Sodricho adu kekek along mandir aphan patongrai pen adung along amat chipharlepphit anpinlo. Adung arai kedo atum thekdunlong ateng ke gari abang penang pachat-o tahai, laso ajoksi chingkoiponlo. Bokajan Police Station along an birta pachinisi police atum adim along an palidunlo. Birta ketokbom apor ahut anke kithi kejang abang avelang, seta driver abang adim along pen katjui pusi pachinidun. Bokajan police atum cheparidengponsi police station along an pondetlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.